وذريته ولكافة الأنبياء والمرسلين وجميع الأولياء والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين خصوصا لمصنف هذا الكتاب رحمه الله تعالى وعلى من نبي شيخنا وعلى من نبي سلفنا الصالحون وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah yang telah memberikan taufik dan hidayah kepada kita sehingga ditakdirkannya kita berada di tempat-tempat kebaikan, yaitu di dalam majelis ilmu ini untuk kita menuntut ilmu agama, mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pada malam Jumat kemarin kita membicarakan masalah air mustakmal. Air mustakmal itu air yang sudah terpakai untuk mengangkat hadas, baik hadas besar wudu, hadas besar mandi wajib, atau hadas kecil yaitu dengan berwudu atau menghilangkan najis. Jadi air mustamal itu airnya suci tapi tidak menyucikan. Airnya suci kawa gasan minum tapi tidak mensucikan, maksudnya kada kawa lagi dibawa dasan berwudu berikutnya atau mandi wajib. Jadi air mustamal itu contoh gambarannya kita berwudu membasuh muha, kan basuhan yang pertama itu basuhan yang wajib. Ketika kita membasuh muha, nah banyu nang bekasnya itu mustakmal. Karena bekas mengangkat hadas yang ada di muha kita. Kita pakai untuk mengangkat hadas di muha kita, angkat dah hadas di muha kita nih. Itu airnya tuh mustakmal. Adapun basuhan yang kedua, kita ulangi lagi. Basuhan kedua itu bukan mengangkat hadas lagi, karena sudah angkat dah hadas pada basuhan yang pertama. Basuhan yang kedua, gugur banyunya itu kada mustakmal, itu air suci menyucikan. Apakah lagi basuhan yang ketiga? Gugur banyunya itu bekas basuhan yang ketiga, itu basuhan sunat, kada basuhan wajib, itu airnya kada mustakmal. Nah, begitu juga membasuh tangan. Karena tangan basuhan yang pertama itu kan basuhan yang wajib. Ketika membasuh basuhan yang pertama ini, basuhan yang wajib itu terangkat sudah hadas yang di tangan kita, maka airnya tuh mustakmal. Basuhan yang kedua, basuhan sunat, basuhan ketiga, basuhan sunat, basuhan kedua, basuhan ketiga itu air bekas basuhan kedua, ketiga itu kada mustakmal. Jadi mau ditampung nang kada mustakmal tuh kau pulang gasan membasuh anggota ke berikutnya. Nah, yang sebelah kiri lagi ya, tangan kita sebelah kiri. Nah, basuhan yang pertama wajib, basuhan kedua, basuhan ketiga sunat. Basuhan pertama wajib itu air bekas basuhan pertama itu yang itu mustakmal.
Jadi air musta'mal itu air yang bekas dipakai mengangkat hadas, bukan air tajabai oleh tangan kita. Ada kita ya misalnya menampung banyu air mutlak di dalam gayung, lalu kita kucau-kucau itu itu ada musta'mal banyu itu awak kesan wudu. Kita kucau-kucau ada musta'mal. Jangan salah sangka aja itu sama aja sudah dikucau orang ya. Nah, itu kan ngerti. Musta'mal itu air yang sudah dipakai mengangkat hadas, baik wudu tadi atau mandi wajib kan. Kita mandi wajib ya Allah. Kita liputakan banyu ke tubuh kita nih. Nah, banyunya nang gugur itu bekas itu musta'mal karena kita wajib mengangkat hadas besar nih. Nah, adapun kita mandi sunat, mandi Jumat, mandi hari raya, mandi yang biasa, itu kan bukan mandi wajib, bukan mengangkat hadas besar. Kita mandi aja betul ada banyunya bekasnya tuh, tertampung misalnya yang di bawah, asal banyunya tuh jangan berubah aja sifatnya, itu airnya suci menyucikan. Kau gak wudu, monakon. Kita kayaknya kan tetap pakai itu karena kita banyak isi banyu. Tapi kalau gasan wudu kau nah kada kawal lagi kada tangkat najisnya. Jadi membuangin najis itu harus dengan air mutlak. Contohnya kayak tadi kan, ini anggaplah mandi wajib kan, mandi wajib tuh mengangkat hadas besar. Ya, mandi wajibnya ya Allah, niat saja aku mengangkat hadas besar daripada seluruh badan kepadukan Allah Ta'ala, mandi wajib. Dan bajunya itu kan musta'mal tuh, ditampung misalnya anggaplah seember ditampung. Lalu misalnya ada tahi ayam di pelatar misalnya ya Allah, kita buangnya pang dulu tahinya tuh pakai sabut, ada kan bekasnya tuh najis tuh, kita simbol dengan banyu musta'mal tuh kada terangkat dari hilang najisnya. Jadi membuangin najis itu harus dengan air mutlak tuh. Contoh kayak ini air mutlak. Ini air mutlak nih, air yang suci dan menyucikan. Kau menghilangkan najis. Tapi kalau bekas tadi kada kawa, bekas mandi wajib kada kawa menghilang, itu artinya najisnya tuh tetap ada di situ. Jadi air mutlak ini kekuatannya luar biasa, kau menghilangkan najis. Tapi banyu nang musta'mal tadi kau kesan dijarang olah kopi, olah teh atau olah sop. Apa? Itu kan suci tadi, suci tapi tidak menyucikan. Suci tapi kada kau kesan bodoh, gasan mandi wajib kada kau menghilangkan najis. Itu kemarin kan yang kita bahas dah. Halaman 6 lah semuanya, halaman 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Baris ke 11 tanah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dan demikian lagi itulah bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Dan demikian lagi jika dihimpunkan itu dikumpulkan. Apa yang dikumpulkan? Air musta'mal. Jika dihimpunkan air musta'mal, air yang bekas wudu, bekas mandi wajib tadi dikumpulkan, itu hingga jadi 2 kulah. 2 kulah itu 216 liter. Misalnya pian wudu ya, kalau bekas pian wudu ditampung, pian bekas wudu ditampung, ulun bekas wudu ulun tampung, bekas mandi wajib bisa pian ditampung. Ditampung berataan nang musta'mal tuh jadi 2 kulah. 2 kulah itu kan dianggap banyak. 216 liter. Itu pun suci menyucikan juga, hukumnya aja disuci menyucikan. Kawa kesan wudu, gasan mandi wajib. Ikan kalau sedikit itu musta'mal artinya kada kawa. Tapi kalau banyak sampai 2 kulah atau lebih, ini jadi kuat. Makanya kan
jurang tuh bila sorangan itu lemah, tapi kalau berjamaah tuh kuat. Jadi banyu tuh bila banyak sampai 2 kula air mustamal tuh sampai 2 kula 216 liter atau lebih, itu jadi air suci menyucikan, jadi air mutlak statusnya. Ulang kan soalnya bang menggawainya itulah ada soalnya mengumpulkan air mustamal itu, soalnya kita banyak aja bisa air mutlak. Kayak ulun di kampung tuh di rumah di sungai juga, sungai ada pernah buka karingan. Di sini ada aja sungai jo sumur berisi aja ya Allah, PDAM sebagian orang berisi aja. Atau misalnya kada kau bodoh di rumah, bodoh dilanggar boleh aja, bodoh dilanggar sembayangnya di rumah boleh. Atau bodoh di masjid minta banyu bodoh di masjid, sembayang di rumah boleh, boleh. Artinya ada aja banyu gasan bodoh. Bahkan kalau Buya Yahya tuh dalam video yang bagikan terus ini mencontohkan sebuting banyu secangkir ini ayam mutlak nih itu cukup gasan bodoh. Bahkan ini mencontohkan tuh ada habis. Tapi membasuh nang wajib-wajibnya aja kayak muha sekali aja basuh. Jadi contoh orang bisi banyu sedikitannya secangkirannya cukup gasan bodoh. Basuh muha, basuh tangan sekali. Ini kan basuhan sekali itu sekali aja. Tangan kiri sekali, menyapu sebagian kepala. Mencontohkan ini basah bener ya nih. Cuman kisahnya aja, ilustrasinya aja. Nah betul. Kalau telinga kan ada wajib tuh. Tinggal lah Pak. Sunat aja basuh telinga tuh batis aja. Keduanya kada mesti diguyur itu, asal basah aja. Nah itu nyaman aja, artinya wudu ini nyaman aja. Atau wudu dalam wadah kayak gini, anggaplah wadah kayak itu nah. Itu banyunya hipaksi itu aja. Cuman bokocau, ada juga caranya. Bokocau, coba minjem bang neta, contohnya aja bang kisah itu ada banyunya. Nah, ini kisahnya banyunya ada misalnya. Nah banyunya sini. Cuman kada ada cecipuknya, kada ada gayungnya. Mau ada gayungnya aja mana jangan menggayung lah. Kada menjepit itu. Kada ada kerannya juga kan, sebut orang miskin kan misalnya bisi wadah sebutingannya, cecipuknya kada ada. Nah cara wudunya tuh kayak ini. Bokocau juga. Nah ini banyu ya wudu ambil kan apa kita atau soalnya kan kita mengucau banyu tuh kan ada mustamal banyu itu. Ini mustamal tuh bekas membasuh muha, bekas membasuh tangan, basuhan yang pertama. Misalnya kita berniat ya Allah, ambil banyu nah kayak ini nah, ya Allah ambil banyu. Jangan bertanya di situlah, karena basuhan pertamanya timbul mustamal kan tercampur situ. Ini basuhan yang pertama nah. Nah, dalam hati saja kuburudo, kalau kono taruh dalam hati Allah nah nang gugur ini tuh banyunya mustamal. Jadi banyu mustamal jangan masuk ke sini karena ini kurang daripada 2 kula. Jadi mustamal juga jangan bertanah di situ. Sudah tak angkat sudah. Nang hadas di muhane tak angkat sudah. Kan ada lagi hadas di muhane. Jadi basuhan yang kedua biar bertanah di sini. Karena basuhan yang kedua ini basuhan sunat. Banyunya tuh kada mustamal, tapi suci menyucikan kada apa bertanah di sini. Jadi basuhan ketiga pulang muha di sini bertanah kada apa? Kada mustamal, basuhan yang pertama aja nang bekasnya tuh airnya mustamal karena hanya mengangkat hadas yang di muha. Sudah tangkar kalau basuhan yang pertama, basuhan kedua nih biar di sini aja lagi nah. Nah, kan 3 kali kita membasuh nang muha nih. Supaya banyunya tetap juga di situ banyak gitu. Jadi banyunya ini masih suci menyucikan. Jadi ulangi pulang basuhan yang pertama jangan batanai di situ. Nah, saya Allah taala ya gugur kata nahnya ya Allah. Itu mustamal tuh banyunya tuh. Nah, basuhan kedua ayo batanai situ nah. Basuhan ketiga batanai di situ. Ingat tebu di situ ada mustamal basuhan yang sunat itu. Nah, mbak tuh pulang
Nah, waktu kita nang membasuh tangan ini niat mencibuk lah. Jangan niat membasuh tangan jadi mustamal bayinya. Namun kita membasuh tangan itu jadi mustamal banyunya itu karena tangan kita jangan dibasuh nih. Niatnya mencibuk. Niatnya mencibuk dalam hati. Niat mencibuk gitu. Kada usah jawab nang sahajaku mencibuk banyak kada usah. Karena kada ada cecibuk pang. Jadi tangan kita niat mencibuk nah niat akan di hati mencibuk, niat mencibuk. Jangan kada berniat mencibuk, amun kada berniat mencibuk itu sama aja kita membasuh tangan itu di situ. Timbul tak bulik banyak di situ jadi mustamal kita banyak. Amun mustamal ada kawal lagi gasan membasuh anggota wudhu ke berikutnya. Jadi niat mencibuk. Nah, ambil banyak itu niat mencibuk. Nah, basuh kanan lagi neng ke tangan kanan katakan tuh airnya tuh mustamal gugur. Basuh yang pertama nih. Nah, angkat kalau sudah hadas di tangan kanan nih. Kan ada lagi hadas di tangan kanan nih. Basuhan yang kedua di sini lagi. Ada bapaknya tahu boleh ke situ bayinya ya ada mustakmal. Basuhan ketiga ada bapak betanai di situ. Nah, 3 kali kalau dalam basuh. Batu ulang tangan yang ke sebelah kiri niat mencibuk ulang. Jangan kada niat mencibuk lah. Niat mencibuk. Amun kada niat mencibuk timbul jadi membasuh tangan di sini gini jadi mustamal banyak itu kada lagi kira digunakan untuk membasuh wudhu yang wudhu yang berikutnya. Niat mencibuk ulang dalam hati niat mencibuk gitu. Berniat mencibuk. Nah, jangan betanai. Jangan basuhan yang pertama nih tangan kiri nih. Nah, itu kan banyunya tuh gugur mustamal. Kada banyak itu gugur ke tanah juga. Nah, sudah basuhan yang pertama lah, itu basuhan wajib. Tak angkat sudah hadas di tangan kiri kita nih. Mungkin kada hadas lagi nih kada. Sini ya kena basuhan kedua batanai, itu ada apa? Basuhan ketiga batanai, itu ada apa? Ya, supaya banyunya masih banyak lagi nih, jadi batanai aja kada. Kemudian membasuh menyapu sebagian kepala. Kada apa kita kada niat bercibuk kada apa soalnya nang dibasuh di kepala bukan tangan lagi. Tangan ini kada ada hadasnya lagi kada apa-apanya makacau sambil itu banyak. Nah, sapo kali 2 kali 3 kali kan usah gini kita batanai kita. Talinga ini sunat jokla. Artinya kada ada hadas di telinga ini kada ada. Talinga hendak sil batanai itu ada apa talinga? Nah, 3 kali talinga. Jadi banyu itu masih suci menyucikan. Batu apa namanya membasuh batis angkat aja lagi wadahnya ini nah tumpahkan aja lagi basuh batis. Nah, digoyo lagi batis ada sisanya nih terakhir ayo masukkan lagi nya imban masukkan kan mustamal iya aja mustamal kan lagi tuntung justru sudah wudhu. Nah, masukkan lagi banyak kayak lagi nah imbahnya tuh baru mustamal baru mustamal karena bakas membasuh apa nang batisnya ada hadasnya terakhir apalagi mustamal kan sudah kita pakai kan angkatan kayak ini belum mustamal lagi pas sudah kita angkat kita pisah daripada batis kita barunya mustamal. Nah, itu caranya berwudu gaya becibuk tapi niat mencibuk tadilah waktu kita basuh tangan kanan waktu tangan kiri itu niat nang mencibuk. Paham lah. Tapi kayaknya ada terpakainya amun ada bisikan di rumah ya Allah. Kalau misalnya kan suatu saat kayak gini misalnya ya Allah di baudu di mana kah? Ada bisik kegayungan tangan gasan menggayung niatnya mencibuk. Nah, itu caranya baudu. Nah, itu kan banyak kalau buyayah itu akan itu nang wajib-wajibnya aja. Muha sekali aja, tangan sekali aja. Itu kan kau aja tadi sampai 3 kali. Nah,
Walaupun karena banyunya tadi kurang daripada 2 kulah Bang. Jadi kita berhati-hati ya. Amunnya nang banyunya nang sekolam gonol kan gitu biasanya ada bahari itu dilampir di masjid. Oh situ orang membuduan di situ kalau di kulangnya gonol lebih daripada 2 kulah. Ada apa di situ? Biar anak mandi wajib betajun itu ada mustamal banyunya di situ. Nah, jadi apabila dikumpulkan atau dihimpunkan air nang mustamal itu hingga jadi 2 kulah 216 liter itu pun suci menyucikan jua hukumnya. Jadi bebanyak banyunya ta. Nah, dan air yang terpakai pada basuh yang sunat yaitu basuh yang kedua dan yang ketiga, maksudnya basuhan yang ketiga pada mengambil air sembahyang pada wudhu, dan air yang terpakai pada membarui itu ma'asai air sembahyang atau air wudhu, dan air yang terpakai pada mandi yang sunat, mandi Jumat biasanya atau mandi hari raya Idul Fitri, Idul Adha. Sekaliannya itu tiada jadi mustamal. Nah ada mustamal banyu nang bekasnya teh hanya suci menyucikan jua hukumnya. Nah jadi jusiden banyu nang bakas tapakai pada basuhan nang sunat ketika wudu. Kenapa ya basuhan sunat? Basuhan membasuh muha, cuman basuhan yang kedua. Basuh muha tapi basuhan yang ketiga. Nah itu basuhan sunat. Itu kada mustamal jusiden. Makanya kan tadi kada apa-apa betanai ulun. Betanai ulun basuhan yang kedua, basuhan ketiga betanai. Jadi situ ulun ya karena gugurnya tuh bajunya kada mustamal, tercampur di situ. Nah, basuh tangan nih. Basuhan yang pertama itu mustamal, basuhan kedua, basuhan ketiga bekasnya tuh kada mustamal karena basuhan sunat. Membasuh batis kan 3 kali juga nih. Basuhan pertama itu bekasnya mustamal, basuhan kedua, basuhan ketiga itu basuh sunat kada mustamal banyunya tuh. Mau ditampung kah? Digunakan pula untuk membasuh nang anggota wudhu berikutnya atau siapa kagak wudhu kawan karena wudhu pulang kawan suci menyucikan. Nah, dan air yang terpakai tadi pada membarui air sembahyang. Nya kayak ini. Membarui itu kayak ini. Kita tuh wudhu sudah, cuman belum batal lagi wudhu yang pertama. Lalu wudhu ulang kita tuh wudhu yang kedua tuh membarui wudhu ngarannya. Tajdidul wudhu bahasa Arabnya, membarui wudhu. Itu membarui wudhu tuh bekasnya tuh kada mustamal walaupun basuhan yang pertama. Karena kan inya tuh kada bahadas belum, karena belum bakantut. Ima wudhu yang pertama kan kada batal, kada bakantut, kada tegetuk dini, kada mengerjakan sesuatu yang membatalkan wudhu lah. Lalu wudhu ulang, wudhu yang pertama belum batal, nya berarti belum bahadas. Wudhu pulang, tak jadi dulu wudhu ngarannya. Nah wudhu yang kedua itu wudhu sunat ngarannya. Bila inya waktu wudhu yang kedua tuh tampung banyunya. Misalnya bokolehan itu. Nah itu banyunya nang itu kada mustamal. Kawaknya gasan kawan pulang wudhu banyunya itu. Nah, dan air yang terpakai pada membarui air sembahyang. Ya membarui itu ya bakas ma'asai. Wudhu yang pertama kada batal, wudhu belum yang kedua, wudhu yang sunat karena yang kedua adalah nah bekas wudhu yang sunat itu airnya tuh kada mustamal tapi suci menyucikan. Nah, dan air yang terpakai pada mandi sunat. Nah, mandi sunat kayak kita mandi hari-hari lain mandi junub lah. Mandi sunat mandi pian datang begawi lalu mandi kan. Bekas banyunya itu asal kada berubah aja sifatnya, warnanya kada berubah, baunya kada berubah, rasanya kada berubah, jernih banyunya. Itu kada sama. Kawa gesan wudhu bini misalnya di bekas mandi laki, gesan wudhu bini kawa. Gesan wudhu jak kawa apalagi gesan menjarang banyu gesan pulang kopi. Cuman nang persoalan orang gair jijik itu lain lagi misalnya. Yang pasti dulu itu air suci menyucikan. Masalah jijik menjijik, jijik aku bekas
itu lain hukumnya lain lagi itu masalah nang perasaan orang aja. Orang rasanya kada tama sakina, kada tahu lah kupina, gue coba kasih mandi kawan. Amun ulun Tapi kalau di segi hukum itu air itu kada najis. Ya. Bekas mandi sunat lah. Mandi Jumat kan mandi sunat dah. Mandi hari Idul Fitri, Idul Adha, atau hendak kawin misalnya mandi ya lah. Mandi kembang tengah malam itu kan mandi sunat juga. Bekasnya itu ditampung itu suci menyucikan, asal jangan berubah sifat banyunya itu. Tiada jadi musta'mal, hanya suci menyucikan jua hukumnya ya sudah. Dan tonton sudah kita bicara masalah air musta'mal. Nih bagian yang berikutnya pulang. Dan air yang mutanajis, huruf jimnya bertasydid. Dan air yang mutanajis. Apa maksudnya air mutanajis nih? Yaitu air yang kurang daripada 2 kulah. Ini banyu ini kurang daripada 2 kulah, anggaplah saya ini nih. Sawadah itu tadi kan sedikit mana banyunya tuh. Air yang kurang daripada 2 kulah, kurang daripada 216 liter, dimasuki najis ke dalamnya, gugur misalnya teh cacak sebiji ke dalam wadah ngini nang besi banyu nang kurang daripada 20 tah. Sama ada ia berubah rasanya atau baunya atau warnanya atau tiada berubah, maka air itu najis jua hukumnya. Berubahkah rasanya, baunya, warnanya kada berubah, tetap aja tapi kemasukan najis, itu air tetap najis jua hukumnya. Amun air najis kada kawagasan wudu, kada kawagasan mandi wajib. Apakah lagi diminum, haram meminum sesuatu yang najis itu. Bahkan ya Pak, simburakan ke taman kesan menyimpur buah-buahan kada baju Bang lah. Atau kucing minum ya kada baju kucing makan minum najis itu. Tapi manusia jangan minum nang najis. Dimulukina tamakan haram nih kan ya pina kadep hati. Itu makanya kalau orang menampung banyu hujan nang di muka-muka rumah aja di bawah nang pipanya itu wadahnya itu kan anggaplah kayak wadah cat ganal tuh itu kan kurang daripada 2 kulah tuh menampung di situ biasanya bila hujan apalagi musim hujan kebuatan banyu di situ tak buat juga sebiji tahi tikus atau tahi cacak najis itu banyunya itu, walaupun kada berubah sifatnya jernih banyu karena banyu hujan, tapi tak buat tahi tikus, walaupun misalnya nang tabuatnya tuh anggap tahi cacak tuh nang putihnya aja tabuat, kan tahi cacak tuh ada putihnya, kopiahnya kan awaknya hiram. Ulun pernah memakai kopiah hiram, bajunya kopiah putih, bajunya hiram nggak mesti hiram, padahal orang teh cacak. Orang berenai bang padahal orang teh cacak. Nah jadi walaupun yang putih teh cacak tuh aja buat dalam banyu nang kurang daripada 2 kulah tuh. Orang misalnya hendak naik ke rumah, berarti ingat nih hujan bang, membasuh aja mungkin ada cibuknya basuhnya batisnya kisah basuh padahal itu kan benajis banyu tuh naik kayak ke rumah orang maka bijak di hembal nih di karpet meninggalkan najis sampai ke kamar orang 4 sembahyang ya sayanya batisnya tuh najis tuh karena banyunya tuh kurang daripada 2 kulah kemasukan teh cacak sebiji atau sapangga teh cacak atau teh tikus benajis banyunya nang saemberan catnya tuh pada catnya tuh walaupun kada berubah sifatnya artinya warnanya tetap aja putih baunya kada bau teh cacak rasanya diri saya kada ada merasa teh cacak tapi banyunya kurang daripada 2 kulah
Jadi hati-hati aja, bah kayak apa banyu itu balik ke sudah, buang aja banyu itu. Atau simburakan kok Jepang nih, simburakan ke tanam-tanaman bunga-bungaan, kalau tanaman bunga. Durumnya tuh kurang 20 lah dulu. 220 berarti amun 220 banyak tak? Lebih daripada asal hipak jalan banyunya lah. Amun durungnya haganal, tapi banyunya sekilan aja. Banyu hujannya tuh buatan teh cacak. Ya anu jual tuh. Benajis yo ngarannya. Asal hipak yo anu amun 220 kan benar tuh banyak tuh. Amun walaupun buat teh cacaknya 3 puting, 4 puting, asal jangan berubah aja. Suci mensucikan. Ya ini anunya nah, rinciannya belum sini. Dan jika ada air itu 2 kulah, anggaplah kayak drum tadi kan 220 liter, lebih daripada 216 liter. Dan jika ada air itu 2 kulah atau lebih, artinya banyak nih, maka masuk ke dalamnya najis. Tahi cacak atau tikus kah, walaupun 3 biji, maka ditilik. Dah tilik banyunya. Jika tiada ada ia berubah, amunnya banyunya kada berubah, sifatnya, warnanya, baunya, rasanya kada berubah, maka air itu suci menyucikan juga. Suci menyucikan, kawal kesan baudo situ kena. Walaupun baunya ada teh cacak 3 biji, tapi drumnya hipok, banyunya sampai 260 liter. Ayo hendak bau di situ boleh. Asal jangan berubah warnanya, baunya, rasanya. Cipok sudah wudu itu walaupun di bawahnya ada teh cacak. Asal yang berubah. Nah, dan jika berubah, tapi misalnya berubah bang ditilik saja berubah. Anggaplah perubahan itu rasanya rasa teh tikus atau rasa teh cacak. Dan jika berubah air itu maka najislah ia, walaupun airnya banyak, walaupun 2 kulah atau lebih. Tapi karena berubah sifatnya tadi, baunya kah berubah, rasanya kah atau warnanya kah, dan jika berubah air itu maka najislah. Kawajuan menajis nih kesan wudu mandi wajib najislah ia tiada sah mengangkatkan hadas kecil atau hadas besar dan menghilangkan najis dengan dia. Tadi kan jebak nih, suci menyucikan, ada teh cacak dalamnya di bawah. Lalu dicibuk, lalu kurang daripada 216 tadi. Amunnya nang kurang itu dihukumkan sedikit sudah. Kalau lagi walaupun asalnya tadi suci menyucikan. Asalnya suci mencucikan, tapi kalau sudah kurang daripada 216 liter, kada kalah lagi. Walaupun najis itu berdahulu, maka asalnya tadi kan suci nih. Asalnya suci, dimasukin najis. Najis suci. Itu kan masih suci. Lalu dicibuk anggap aja dikurangi daripada. Jadi najis banyak kada lagi Jadi lah hendak wudu tuh wudu di situ juga jangan dikurangi banyunya. Wudu di atas drum itu ya, tebangnya pakai kursi kah? Nah, di situ aja jangan. Tapi kayaknya amun kita wudu sekali wudu aja pindahnya kadang kurang lagi. Kecuali kita mencibuk mesin banyak pun. Wudu di situ aja kada apa. Kan berkurang banyunya tuh. Amun nang dicibuk sak berkurang sudah daripada anggaplah 215 liter. Seliter ya kurang. Nah, itu mutanajis sama banyunya tuh. Ada lagi suci menyucikan. Syahdan dimaafkan daripada najis. Ini benda ini najis lah. Benda ini najis, tapi nya dimaafkan. Arti dimaafkan gini, bila tabuat dalam banyu, itu banyu itu kada benajis. Atau tak bawa benda itu sembahyangnya sah. Nah, syahdan dimaafkan daripada najis itu bangkai binatang yang tiada mengalir darahnya. Seperti apa? Jangan kambing lah, kambing itu banyak banget darahnya, itu kumbang. Seperti kumbang. Berisi lah. Udah baca kambing ya. Kambing itu kenalan. Walaupun anak kambing ya, kenal ya, mengalir darahnya tuh. Nah, kalau kumbang itu kada mengalir darahnya. Misalnya kumbang mati,
kan arti bangkai itu inya sudah mati. Arti bangkai itu sudah mati. Amunnya inya masih hidup itu kada najis. Contoh misalnya apa namanya sembahyang misalnya membawa kumbang dalam kantong, tapi kumbangnya hidup tuh kadang membawa bangkai. Tapi kalau kumbangnya mati, dibuat dalam kantong, bawa sembahyang. Nah itu kan najis, tapi najisnya dimaafkan. Artinya sembahyangnya tuh sah. Nah, seperti kumbang dan semut. Tapi Allah alam tadi kan apakah nang basing haja itu mulainya rasa nang nyatanya dulu tabawa itu kan kada basing haja kada tahu malah nang istilah membuat di bangkai kumbang dalam kantong lalu sembahyang Allah alam kada tahu lah nyatanya mentabawa kan kada basing haja dimaafkan. Nah dan semut tuh biasa darah samut lah. Mungkin kira ada kalau darahnya halus deh. Itu kan kadang mengalir darahnya tuh. Itu kan semut itu bila mati itu bangkai najis, tapi dimaafkan najisnya. Dan cacak itu walaupun ganal pada samut, itu darahnya tuh paling setengah titik kalau kadang mengalir juga tuh. Kadang mengalir juga cacak tuh. Jadi cacak misalnya mati bangkai tabawa sembahyang dalam kantong itu kada membatalkan sembahyang. Dan lalat itu kan binatang kecil yang darahnya kada mengalir dan barang sebagainya termasuk yang bertakun untuk belalang, kumbang garung, apa lagi yuk. Itu binatang kecil yang kada mengalir darahnya dan barang sebagainya. Maka jika termasuklah bukan dimasukkan, mau dimasukkan itu ada kesengajaan, termasuk suatu daripada bangkai binatang tersebut itu ke dalam air yang kurang daripada 2 kulah atau benda yang cair, maka tiadalah najis air itu atau benda yang cair. Asalnya kada kita nang masukkan. Contoh misalnya banyu misalnya seember kurang daripada 2 kulah Nih misalnya cacak nih misalnya mati dah misalnya di atas itu. Kayaknya ditiup angin dah gugur bangkai itu buat dalam ember itu. Itu banyunya tuh kada najis karena dimaafkan. Atau terbuat bangkai lalat atau bangkai semut, bangkai kumbang tuh deh. Itu banyunya tuh kada najis. Atau benda yang cair itu anggaplah kayak minyak. Ya tuh menampung minyak lalaan yang ibah manyanga kada ditutupi. Tuh ditutupi bang sebagusnya kan. Tapi kada ingat menutupi nih. Di mangkok sekalinya pas dia hendak bisukan hendak menyangain talu ada lalat mati di situ atau cacak mati di situ. Karena cacak tadi dimaafkan dia kita nih. Atau misalnya samut mati bangkai atau kumbang mati di situ. Nah itu minyaknya tuh kada najis. Buangnya aja, cacaknya jangan disangalah. Atau kumbangnya tuh buangnya aja. Itu minyaknya tuh kan benda cair tuh deh. Contohnya minyak itu kawat digunakan gasan penyangat. Mun kada gair itu makanya tadi istilah gair itu lain pula kisahnya. Yang nyata hukumnya itu kada najis. Yang nyata tuh itu kada najis. Pian misalnya mulahkan kopi besokan gesan laki sini ya salahnya ada sambut misalnya betajun gitu matinya. Nah itu tuh lain pulang kisahnya kita kisahkan pulang gula besamut tuh lain pulang kisahnya
Ini sudah bergula, sudah diharu dah, tinggal minum aja lambat minum, ternyata dulu kumbang kah, dulu cacak kah, mati di situ. Nah buangnya aja aninya tuh cacaknya kumbang atau samutnya tuh masih kalau diminum. Amun amun tahan amun ada gair, amun gair bisa, amun ulun bisa kada minum, amun pas cacak tuh, ulah bahasa ya. Cuman hukumnya masih suci. Masalah gaya itu lain pulang kisahnya tuh deh. Yang pasti lo hukumnya itu airnya tuh suci. Kada najis. Banyu kopi atau banyu teh atau banyu saterp itu. Nah, melainkan artinya jadi najis itu jika ada ia berubah. Nah, kecuali nang gara-gara kemasukan bangkai cacak, bangkai samut, bangkai lalat, airnya berubah atau minyaknya berubah, pina bau bangkai ya. Nah, bila berubah itu baru najis. Biasanya berubah nih karena kelawasan udah cacaknya tuh bulan-bulan mengenai di situ. Tapi kan sejam yang lalu itunya kita buangi kan itu ada berubah kayaknya airnya atau minyak tuh. Tapi kalau berubah tuh deh, nah bisa benajis tuh. Atau disehajanya memasukkan bangkai itu ke dalamnya menajislah ia. Nah jadi najis. Ini orangnya pastilah. Nih misalnya anggaplah banyu orang daripada 2 ulah atau banyu secangkir atau minyak semangkok. Ada misalnya bangkai samut, nah dibuatinya bastilah membuati, amun bastilah basingannya buati benajis. Kalau tadi kan iya gugur dengan sendirinya, maka itu bukan gawian kita. Nah bastilah membuati kumbang atau samut atau cacak atau lalat dibuatinya. Nah itu tidak dimaafkan toh, benajis toh walaupun kada berubah. Nah makanya tadi nang kayak pian tadi itu samut nang begula. Gula nang samut, gula nang samut. Nah jadi di dalam gula itu banyak samut matian. Jadi kan artinya di dalam gula tuh banyak bangkai samut. Dan bangkai samut tuh najis. Nah amunnya ini banyu panas sudah, teh hanya buat teh hanya gula mestinya badudi nang bahibak lawan makan samut tuh dibuat itu nanya pian basing haja membuat bangkai samut ke dalam air itu benajis air itu. Diharu walaupun samutnya timbulnya dibuangin benajis. Tapi kalau gulanya nang bakai hibak bangkai samut bedolo hanyar banyu badudi itu banyu nang datang nang gula hibak lawan bangkai samut bedolo hanyar banyu itu dimaafkan. Jadi caranya tuh gula bedolo amun gulanya hibak lawan samut bangkai samut lah gula bedolo hanya banyu bedudi. Walaupun masing haja kayak itu. Walaupun masing haja apalagi kita tahu. Kita melihat itu bangkai samut hibak lawan gula karena kita membuang itu ngalih benar. Maka samutnya nah halus itu pulang. Sawat haus. Jadi caranya itu gula bedulu walaupun hibak lawan pakai samut ada banyak juga lah ya anggaplah di 13 ikon. Jadi supaya kada benajis atau najisnya dimaafkan banyu bedudi. Walaupun banyu itu kurang daripada 20 itu dimaafkan. Tapi kalau mau tadudi banyu bedulu hanyar gula nang hibak lawan pakai samut tuh bedudi dibuat sama ya kita basing aja membuatin najis ke air yang kurang daripada 20 benajis. Itu jadi caranya
Bila gula tuh ibak lawan samut mati, bangkai lah. Najis tapi dimaafkan. Tapi kalau dengan cara gula bedulo hanyar banyu bedudi nyebut di kopi kan, teh kan, susu kan. Susu diurungi samut susunya bedulu lah. Susu bedulu. Hanya banyak bedudi. Itu makanya kayak itu juga nang kita tuh di mesin cuci ulangi pulang lah walaupun pernah dah kita di mesin cuci hendak menapas tapi salawar baju nang kana kami atau kana najis itu pakaian dulu baju dulu hendak di mesin cuci hanya banyunya bedudi itu banyu nang mendatangi najis itu mengangkat najis. Tapi kalau banyu bedulu dibuat dalam mesin cuci itu pun ada sampai 2 kula hanya nang apa palak nang di bakal kami dibuat bedudi itu benajis sambarataan benajis barataan itu namanya kada terangkat najisnya karena bedudi najisnya ini sebagaimana bangkai samut tadi bedudi mendatangi banyu nang sedikit lain misalnya nang banyunya sing banyakan kada jadi masalah kayak di sungai kan banyunya banyak benar biar bedudi kita mau palak tas sungayan tuh kada najis ya banyak banyunya banyu nang sedikit nah kayak di dalam mesin cuci itu kan kada sampai 20 kalau tuh jadi caranya itu apa banyu pakaian bedulu pakaian yang ibak lawan najis nah kami itu nah hanya buat banyu dulu nah pas sudah sampai menggenang artinya menggenang tuh tinggalem sudah pakaian tuh oleh banyu itu pian putar beberapa kali putaran aja nah putar kan ada pemutarnya tuh artinya sudah bergerak tuh itu angkat kain tuh itu angkat sudah najis kain itu kawat jadi langsung dijamur kawat atau biasa tapi kan kada nyaman ini mau kada disabuni ya sabuni yang penting kita caranya kayak itu dulu janganlah kayak ini apa banyu apa pakaian yang benajis buat dalam mesin cuci buat di deterjen hanya dibuat di banyu itu banyunya tuh kada mutlak lagi banyu deterjen ngarannya banyu nang kada mutlak itu kada mengangkat najis banyu sabun itu kada lagi banyu mutlak ngarannya kada mengangkat najis tetap najis jadi sabunnya tuh kudu dijekin jadi sekali buang banyunya lah biar kada dibuang ada apa karena banyunya tuh apa suci banyunya tuh suci ulang-ulangi lah nih misalnya anggaplah ini benajis kalau anda dalam mesin cuci atau dalam jidar ada bisa juga jidar karena nang baskom nggak apa nang kada bisa cuci itu batu buat di banyu buat di air mutlak buat di banyu sampai menggenang kita gara-garakan jana itu nah itu sudah terangkat najis sudah terangkat najis hanya kita pakai deterjen yang anak mengucap kita yang penting terangkat sudah najis tuh banyunya yang tadi sebelum deterjen buat deterjen itu banyu tuh suci kadang-kadang najis nah kayak tadi juga kiasnya itu yang gula nang hibak lawan bangkai samut itu kan najis tapi dimaafkan bedolo kalau lalu kita buat di banyunya tuh menajis lah amun menajis kada dikinom lagi nih boleh dikinom lah nah contohnya kayak itu tadi amun kada menajis buat di kopi ya lagi kan ibaratnya janganlah kopi bombe lawan gula amun kopi bombe lawan gula hanya banyu itu hanya banyu kopi bukan banyu mutlak kada mengangkatkan najis paham lah sama jualan kayak deterjennya jangan bombe lawan
kain bedudi-dudija buat di banyu dulu air mutlak dulu sampai menggenang barang kita putar 3 kali putar gerak lo ininya itu tak sudah najisnya tapi banyu itu masih suci hanya kita deterjen nih di situ ya kalau usah gini itu dibuang kada usah dibuang itu masih suci banyu itu hanya kita buat di deterjen anak-anak maharumi pembahasan ya yang nyatanya lo kita mengangkat najis lo di situ. Nah, amun kada kayak itu biarlah bedulu banyu nih walaupun banyu hibak hanyar walaupun cawat sebuting tapi menajis anak sih ditimbang itu menajis semberataan menajis berataan nah caranya tuh itu nah itu kan paling sejam adalah mungkin itu saja yang dapat disampaikan ya Allah mudah-mudahan paham nih nyaman ya Allah kita menggawi apa yang di rumah kita cara bertapas cara mengolah kopi mengolah teh mengolah yang susu nah itu caranya supaya kada tak makan yang najis wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ورزقنا فهما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من احوال اهل النار ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم